Majamwara dali mfiri number 1 zasodo mwafiri onsada mwalinanso nawenso sindikudziwa chomwe chidachitika koma kufa kwake kudatibweretsera mavuto palibe wina komwe tikadapeza mankhwala ochinjiriza ufiti kuposa kwa iye. Mfiti zidalipo zambiri osazipempha bwanji zidalibe mankhwala oposa amkulu amene ndakuwuza uja. Chotsatira chake chidali choti tidathawako kuchiwawa nanga akadatitetezera mudzi wathu kufiti ndani. Mkuluyu ndidamuyang'ana komanso ndidali pa ntchito ya utola nkhani ndidamufunsa nanga pamudzi pano ufiti ulipo nkulekeranji ndiye mpaka munthu wamoyo kupita chifukwa cha ufiti? Ndiye mphamvu ya ufitiyo nanga nankhoma mtsikana oti adali asadadyerere dzikoli akadausemba chomwechi. Usaononge nkhope yako. Kunyesitsa nkhopeko sikukhudzana ndi nankhoma ayi koma ukuyenera kudziwa kuti munthu kamapalira mbewu zako ungazikonde chotani zingabiriwire chotani khasu sililephera kudulapo zina. Khasulo ndiye chiyani? Ufiti pamudzi pano amaligwira ndani? Koma nawe ungokhala ngati mtola nkhani ukufuna ndikululire chinsinsi chonse. Umadziwa kuti mfiti sizimagonera njala tsiku ndi tsiku zimakolola. Zoona mwana wache ali pawo patsidya apo midzi iwiri kuchokera pano akulowa m'manda lero mawa anthu ali pano kuyika munthu wina mkulu kapena mwana fiti libe tsankho. Mungapambane mayeso ponama iwe uli ndi chibwaneti taona lilime umaliona bwanji silija limatetezedwa ndi mano silija nthawi zina limalumidwa ndi mano omwewo kuyambira liti mano anakhala mfiti. Chabwino ngakhale unditsutse zilibe kanthu ukadzakula udzaona wekha kuti chomwe chimavuta pa ufiti ndi ngongole. Ngongole yachani? Usafumire kumeza kuti afuna kukufuna. Ndikufuna kukuza kuti ngati mfiti tatenga nyama ya munthu kwa mfiti nzinzake nthawi yobweza ikapiririra yani nyama amavuta kukanganirana zifundi za wanthu ndiye ufitiwo ngati iwe supha wako kuti ubweze ngongole ndiye kuti mfiti zija zimapha iwe amene udakongola nyama. Ndine ndingathawe uthawira kuti umadziwa kuti mfiti sizimagona? Iwe usandiyese ndine nzako ndimati ndizikuza kuti mmene ndikunena mundiye kuti nyama ya nankhoma ili m'miphika ya anthu ya mfiti kundiuza nkomweko. Pitirizani mnyamata kuti utsimikize ukakafukula manda a nankhoma lero sukapeza kanthu. Ine ndingakapezemo. Ayi ndiye chifukwa chake mudamulodza? Adandiyankha mwamphamvu ngati nankhoma adamulodza ndiwo. Nthawi yomweyo ndidachokapo ndidapita nkokakhala mukhonde mwa nyumba ya makolo a nankhoma chapatali ndimamuna lililonse akusewera mpira ndi anzake. Nthawi nkuti ankhoma atatsogolera gulu la anthu amati akaone kumudzi komwe wagona nankhoma. Kunjako kudali magulu awiri lina lidali lapita kumaula kukaombeza mtsogoleri wake adali kawawa. Iyeyo kuona kuti chemwali ake sadafe bwino adalolera kupita kumaula kuti akaone chidazembetsa mchemwali wake. Tsopano pakhomo patidatsalapo anthu awiri ine ndi mayi a nankhoma atandiona pakhonde paja anabwera nkudzakhala nane pafupi. Bambo munthu samayamika kumuphera nkhuku amadzayiwala koma kumutsira mbama uchita bwino chifukwa sadzayiwala mpaka imfa yake. Adalero mayi a nankhoma wakundiyang'ana kenaka adayang'ana anthu opita kumandaja. Ndidagwidwa ndi manyazi poganizira nkhuku ndidadya ija ndidawayang'ana ndipo adati kuli bwino umupatsa galu chifukwa tsiku lina adzakugwedezera mchira wake. Atatero zidandikhudza kwambiri ndidawayang'ana. Bambo mukundiyang'ana modabwa ndikufuna kuti mudziwe kuti munthu ndi oyipa ndiye chifukwa chake adamupangira mfuti. Adatero mayiwa. Mwatero mayi? Ndidatero. Bambo adatero mayiwa wakundiyang'ana. Munthu ndi oyipadi sibwino kuyenda naye ili bwino ndi nyama. Mayi amene adathamangira kuchipatala ndi ng'ono wanga baba atakomoka ndi malongo ogwira bungu adali mdani wathu kuposa. Munthu amene adali mbava yakupha nzake wosayamika wamabodza ndi ochita zonyesa zonse mungaganizire. Munthu amene asadapulumutse ng'ono wanga adabisalira atate pa njira pa mtsinje wakwathu kufuna kuapha. Munthu amene adafika mwezi woopsa kukakumana naye ngakhale masana. Miseche imeneyo? Mayi atati adagula nthongo kuti amubaye nayo ine ndidagula wotera kuti ndimuchotsere diso uta wake ndi omwe uja ndidawayiwala posamba kumapanje kuja. Bambo mufuna kundiuza kuti munthu oyipa osamupha? Mayi kodi atate akadamulasa munthu amene ankafuna kuwapha uja ndi nthongo ija bwenzi ineyo ndi ng'ono wanga sitili limodzi.
Anthu oyipa ndi bwino kuyenda nawo, chachikulu kumawapewa pa zofowoka zawo chifukwa angakusiye m'mayesero. Bambo kuti chiyani? Ngati ali munthu wokondera kutolatola osamulola kubwera pa khomo pako, ngati akakongola ndalama samabweza mumaneni ngongole pomunamiza kuti ukadabwera dzulo ndikadakupatsa chifukwa ndalamazo zidalipo. Akadzamva kuti mbuyo mwake mudamukongoza munthu wina manyenzi adzamugwira yekha, mwina adzasintha. Bambo sindikumvetsa, mukuti chiyani? Mayi, kodi amuna anu atadwala matenda omwe adawatenga ku chiwerewere simudzawasamala? Nanga atamwalira nayo nthendayo simudzawalira? Mwati chiyani? Kodi pamaso pa Yesu mungamuponye miyala munthu ochimwa? Bambo, kodi mudayamba mwalalikira mchalichi? Ayi, mukulalikira bwino m'busa. Ayi mayi, mwanama, sindingafikepo. Ine ndimangodziwa kuti dziko lonse lapansi laponyedwa m'chipululu chopanda madzi amoyo. Mpulumutsi Yesu watumiza ndege yake kuti tinyamulire kumwamba, koma anthu ena akuyikana kuyikwera chifukwa atanganidwa ndi zoyipa m'chipululu ngati mkazi wa Loti. Amene akukana ndege ya Yesu ndi achimwene basi. Mayi, kuloza nzako chala ndikulakwa, kudali kupereka chabe chifukwa chomwe adatulutsira nkhani isi ndidachidziwe. Bambo mwafika mpaka pamenepo? Nanga mwanenera potani? Mavuto onse omwe tikuwaona ndi achimwene basi. Achimwene ali ngati munthu wandale, amangokufuna pa nthawi ya zisankho yokha, chibwenzi cha nkhwangwa, koma popanda ine kuwasamala bwenzi ali yani. Mwatero.